We yu gɛt nyuz? Yɛs, a gɛt nyuz. Wɛl, fambul dɛm, a fɔ wɛlkɔm yu to di program We Yus, di program we de bring infɔmeshɔn kam to yu. A no se yu we de na os ɔ awtsayd dis kɔntri, yu want fɔ tek pat, ɛn di onli we fɔ du am na fɔ wach at di bɔtɔm skrin, di nɔmba we yu de si, 031 ɔ 076 812174. Yu go yuz am fɔ sɛn di tɛks ɛn WhatsApp mɛsej we wi go rid insay di program. Go bi yu vɔys, my voice. Insay di program tide, di nashɔnal YWCA dɔn go pul, wɛl, dɛn we dɛn tink di YWCA Vocational Institute na trit. Global Youth Network dɔn engej bayk rayda dɛn fɔ lɛ dɛn bi pisful. Civic Education Coordinating Plan, wɛl, de ɛkstɛnd sivik ɛdyukeshɔn to mɔ adɔlt dɛm. Wɛl, viktim ɔf ɛpilɛpsi dɔn go motivet ɔda peshɛnt dɛm we gɛt ɛpilɛpsi na Connaught Hospital. Community Watch, di tim go waka na Nyanderun kɔmyuniti na Waterloo. Dis ɛn mɔ plɔs ɔda tin dɛn wi go bring kam to una insay di program We Yus. Mi nem na Dan Mosie. Julian Dumbuya. We na so wi go stat di program fayn fayn wan. As National YWCA dɔn pul na do YWCA Vocational Institute. We fɔ no mɔ bɔt di stori, Nandewa Turonka bin de de ɛn i sɛn dis waya fɔ wi. Tɔsde, Sɛptɛmba 14 dis ia, eviction bin tek ples insay YWCA Vocational Institute dɛn ɔstɛl. So di tim bin gɛt fɔ rɔsh go na di sin ɛn mit plɛnti tin dɛn skata na grɔn, lɛk bed, tebul, chia, kɔmpyuta, dɔkyumɛnt ɛn ɔda pepa dɛn. Dis akɔdin to di prinsipal na YWCA Vocational Institute, Miss Williet Siafa, na sɔm sɛt ɔf pipul dɛn frɔm di National YWCA ɛn ɔda pipul dɛn kam fosfuli du di eviction. Dis ol bildin frɔm da tɔp to dis pat, na de na bin di bɔdin om we studɛnt dɛn bin de rizayd. Dɛn di tɔp wan na ticha dɛn. Ivin di plak de awt de we dɛn mek provishɔn fɔ ticha dɛn we nɔ mared ɛn fɔ studɛnt dɛn fɔ kam ste. So dɛn wi ticha dɛn bin rizayd bikɔs wi bin go Ministry of Education wit dis prɔblɛm. So di prinsipal, di dɛn prinsipal, Mrs. Fuller, we ticha dɛn we bin de ste awe, fa awe, bin aplay, i alaw dɛn fɔ ste na di bɔdin om. So National YWCA kam se di ticha dɛn nɔ sɔpoz fɔ ste de. Na dɛn gɛt di prɔpati. So dɛn aks di ticha dɛn awt. Di ticha dɛn ɔnda dat renin tɛm, that was in June. Dɛn aks di ticha dɛn awt. Ɔp til naw, di ticha dɛn nɔ gɛt ples fɔ ste. So tide, dɛn dɔn kam egen naw se kɔt gi dɛn se dɛn fɔ tek di bildin. Wetin dɛn kam tɛl mi, kɔt se dɛn fɔ tek dis ol bildin. Bɔt we di pepa? No pepa dɛn nɔ prizɛnt fɔ sho se na kɔt gi dɛn di ɔda fɔ tek di bildin. Bikɔs a nɔ no aw kɔt go gi ɔda fɔ mek dɛn tek di skul bildin fɔ mek dɛn rɛnt am awt to awtsaydaz dɛn we de kam fɔ kam rizayd. So dɛn kam, dɛn brek into di klasrum dɛn, rimuv di chia dɛn ɛn di chia dɛn pak ɔn dat sayd, go to di ɛgzam ɔfis, rimuv di kɔmpyuta, di dɔkyumɛnt dɛn ɔl awt, awtsayd, wi nɔ ivin no usay dɛn dɔn put dɛn. Dɛn dɛn kam wit bag, wi si lod bag, dɛn de lɔk bag, dɛn dɔn go. So wans a bin de mek a kɔl, se mek wi kɔl polis, dɛn se, dɛn di wan dɛn we bring dɛn, di nashɔnal mɛmba dɛn we bring dɛn, dɛn wit tu pipul dɛn frɔm belif ɔfis we kam wit dɛn. Se dɛn aks se mek di bɔy dɛn rɔn. So dɛn rɔn go, bɔt dyurin di tɛm we dɛn bin de brek, sɔm rikɔdin dɛn bin dɔn tek ples. Bɔt naw wi si klos dɛn egen, wi si domɔt dɛn windo kɔtin ɛn ɔda stɔf. Udat dɛn rizayd na dis ples rayt naw? Na National YWCA, dɛn go rɛnt pipul dɛn awt. Aw dɛn aks di ticha dɛn, se mek di ticha dɛn kam awt, lɛ di ticha dɛn aplay tru dɛn. As di ticha dɛn dɔn muv awt ɔf di ples, dɛn dɔn go, dɛn bin dɔn gɛt di nem ɔf pipul dɛn we go want fɔ kam. Na in mek dɛn bring dɛn kam imidiɛtli as di ticha dɛn muv awt, dɛn bring tɛnant dɛn kam into di ples. Yu si di klos dɛn we ang awt so, ɔl we ang awt so, na di National YWCA dɛn tɛnant dɛn we dɛn dɔn bring kam into di bɔdin om. Na dɛn yon klos dɛn. So imajin wɛn skul go riopin, we wi go riopin skul, we i go de in sɛshɔn, kɔnfyushɔn kam, di pikin dɛn sɛf de mek nɔys. Aw di lanin ɛnvayrɔmɛnt go bi, aw kɔndyusiv i go bi? Na dɛn dɔn bring ɔl dɛn tin dɛn. So wi imajin ɛgzam rum, di klas we dɛn dɔn brek, wi ɛgzamineshɔn rum we dɛn dɔn brek, pul di dɔkyumɛnt dɛn ɔl awt. Ɛn dɔkyumɛnt vɛri, vɛri impɔtant. Ɛn naw dɛn bring sɔm ɔf dɛm awt, briz de flay, de tek dɛm awe. Aw If dɛn dɔkyumɛnt dɛn de lɔs, aw wi go ebul fɔ ritriv dɛn dɔkyumɛnt dɛn de? Dɛn kam brek into am. Ɛn na bɔys dɛn we dɛn bring, dɛn tɔgs dɛn we dɛn tek awtsayd, we kam brek into di ples. Bɔt mek yu si, luk dɛn tin dɛn de so we de awt so. Dɛn luk at di tin dɛn, di klos dɛn we ɛng na waya. Dɛn di klas we dɛn diprayv wi fɔ mek dɛn kam bring mɔ tɛnant dɛn kam. So na dis wi want. Wi want mek gɔvmɛnt luk into dis. Di ɛdyukeshɔn na a priority of the president. Dɛn nɔ de ɛp wi fɔ du ɛnitin. Na wisɛf de du ɛvritin. Kam to ripia, whatever wi gɛt fɔ du, na wi de du am fɔ wisɛf at di instityut. Dɛn tek di ɔl awe frɔm wi. Wi fɔgɛt fɔ yuz am. Dɛn gɛt a chɔch we dɛn rɛnt it pamanɛntli. Wi fɔgɛt fɔ yuz am, pas wi gɛt fɔ go beg di chɔch se wi gɛt fɔ yuz dis ɔl ya, so mek dɛn go alaw wi fɔ mek lɛ wi yuz am. Prɔpati we na di instityut kɔntribyut ɛn bil da ɔl de. Dɛn dɛn bring tɛnant dɛn, awtsaydaz we nɔto ticha of di instityut. Dɛn bring dɛn kam we dɛn nɔ de kɔntribyut ɛnitin to di instityut. Dɛn bring dɛn kam, dɛn kam rizayd. Dɛn wi di ticha dɛn we de gi awt to di studɛnt, dɛn nɔ gɛt ples. Ɔp til naw, dɛn nɔ gɛt ples yet we dɛn fɔ ste. We Yus bin tray fɔ gɛt di National YWCA dɛn yon sayd ɔf di stori, bɔt dɛn nɔ bin gri fɔ tɔk to wi. Fɔ SLBC, mi nem na Nandewa Toronka. Ɔrayt, plɛnti tɛnki to Nandewa Toronka. Global Youth Network dɛn engej dɛn bayk rayda dɛn fɔ lɛ dɛn go, yu no, peace abiding. Dɛn yuz dɛn as ejɛnt so dat at list wi go ebul gɛt sɔstenebul pis. Wɛl, wi jɔs want fɔ go ɛn kam to una as Aminata Saisi gɛt di stori. Pis ɛn wanwɔd kin mek pipul dɛn liv as wan ɛn kin ɔlso bring divɛlɔpmɛnt na kɔntri. Fɔseka dis mek Global Youth Network, we jɔyn an wit Gɔvmɛnt ɔf Salone, UNDP, UNCDF ɛn ɔda ɔganayzeshɔn dɛn, dɔn ɛnd 3 dez trenin wit bayk raydas ɛgzɛkyutiv mɛmba dɛn insay Laka vilej, we di men tɔk fɔ dis trenin na fɔ ɛmpawa yut bayk raydas as sustainable agents of peace na Salone. We i bin de tɔk, di fawnda ɛn ɛgzɛkyutiv dayrɛktɔ fɔ Global Youth Network, Musa Koroman, se dis ɛngejmɛnt na fɔ ɛmpawa bayk raydas dɛn ɔl ova di kɔntri. Di projɛkt in wan ɔf di mejɔ fokɔs na fɔ ɛstablish ɔ fɔ gɛt di bayk raydas dɛn as sustainable agents of peace. And I could tell you, before the elections, they were engaged on disseminating the peace pledge that was signed by the now president and the main opposition leader. So they were all around disseminating that peace pledge, which was the peace message that was signed before elections. And we engage them throughout fɔ bil dɛn kapasiti abawt pis. Lɛ dɛn no uskayn mɛsej dɛn fɔ pas akrɔs, peace messages, ɛn lɛ dɛn engej dɛn fɛlo raydas dɛn fɔ avɔyd issues of violence, conflict. Yu no, wi dɔn tich dɛn a lot of things on negotiation, lobbying, advocacy, et cetera, et cetera. So definitely, by the end of this project, the Bike Riders Union and most of the membership we gɛt fɔ bi beneficiaries of this project go dɔn bi agents of peace, ambassadors of peace. So dɛn kin naw du a training of trainers, ɔ dɛn kin naw roll out the ideas to fellow bike riders. Di tɔkman fɔ Bike Riders Union Salone, Mohammed Nabiu, se dis ɛngejmɛnt gɛt fɔ kɔntinyu ɔl ova di kɔntri so dat baykman dɛn go no dɛn rol ɛn rispɔnsibiliti na sosayti. Positive impact, and not only to bike riders, but to Sierra Leone at large, because the theme of this particular project is about peace. Aw bayk raydas fɔ biev ɔ kɔndɔkt dɛnsɛf peacefully within the ambit of the law. So if 1,256,000 young Sierra Leoneans conduct themselves respectfully, peaceful, go about their normal activities, no bad influencer nɔ kam arawnd dɛm, no bad politician nɔ tray fɔ yuz dɛm, a biliv se Sierra Leone go bi wan di bɛst ɔ di most peaceful kɔntri na Africa, not only West Africa. So a biliv se wi na ambassadors fɔ pis ɛn wi rɛdi fɔ aksɛpt di chenj ɔf pis fɔ lɛ wi gɛt a bɛtɛ Salone. So the theme of this project holistically na abawt pis. Aw bayk raydas fɔ ɔbzav ɔ rɛspɛkt di rul ɔf lɔ. Mrs Delis Conteh, in na di nashɔnal chialedi fɔ bayk raydas na Salone, se dɛn gladi fɔ dɛn kayn trenin ya ɛn prɔmis se dɛn go tɔk to bayk raydas dɛn ɔl ova di kɔntri so dat dɛn go go akɔdin to wetin dɛn tɛl dɛn. Fɔ SLBC We Yus, Aminata Balu Saise sɛn dis ripɔt. Wɛl, frɔm yanda, Civic Education Coordinating Plan want fɔ ɛkstɛnd civic education to mɔ big pipul dɛn. Wɛl, fɔ no mɔ bɔt dat, Mosiri Sise bin engej di dayrɛktɔ insay dis intavyu. Lɛ wi yɛri wetin i bin se. Mara Kagbo, na mi na di Civic Education Coordinator. Tɔk ɔn fɔ kam apil to di gɔvmɛnt, fɔ lɛ di gɔvmɛnt si di nid fɔ reintroduce di adult civic education na di various regions na di kɔntri. Ples lɛk Freetown ya, we na di Western Rural and also the urban, and then also to the Northwest, di Port Loko, di regional headquarters lɛk Makeni, Bo and Kenema. The reason being, bikɔs gɔvmɛnt nɔ go fɔ kriet am na ɔl di say dɛn, especially through the Ministry of Information and Civic Education. I very important fɔ lɛ gɔvmɛnt reintroduce dis adult civic education so dat di adults dɛn, dɛn go de fɔ go gɛt basic civic education of Sierra Leone, and then also dɛn bikɔm mentors for the youth. Dɛn bikɔm role model for the youth. And then also, dɛn go, if ɛnitin apin na dɛn communities dɛn usay dɛn de kɔmɔt, dɛn go fɔ advays, yu no, gi advays, and then dɛn go fɔ bi support to di stakeholder dɛn, lɛk di ruling stakeholders dɛn, lɛk di councillor, di headman, and di ɔda chiefs dɛn na di community. And then also, dɛn go ebul fɔ trigger sɔm development dɛn na di community. If ɛni social prɔblɛm de na di community, dɛn go kam insay fɔ, yu no, fɔ mediate ɛn fɔ si se di pipul in di community gɛt a felt need. So dis adult civic education is very important fɔ lɛ gɔvmɛnt introduce am. Naw dat gɔvmɛnt dɔn introduce di civic education na di skul dɛn, di wan dɛn bin dɔn mis awt, wi bin no se civic education bin dɔn lɔs na di kɔntri for a very long time, over 40 years. So naw dat gɔvmɛnt dɔn fɛt am, i dɔn reintroduce am, wi na wi bin dɔn de du di dɛti wok fɔ lɛ gɔvmɛnt rialayz civic education, the importance of civic education, bikɔs i de bring kam patriotism, pipul dɛn go lɛk dɛn kɔntri, i go bring kam development na di kɔntri. So if gɔvmɛnt siriɔs pan dis adult civic education, i go fayn, i go go wɛl fɔ di civic education na di kɔntri. Mek gɔvmɛnt kriet di adult centres dɛn na di various regions dɛn, lɛk a de se, so dat wɛn dɛn adult dɛn, i go bi free of cost. Yu go de, i go bi lɛk a normal time, lɛk ivin tɛm we dɛn pipul dɛn go dɔn lɛs bizi, and then also weekends. Go de ɛn go gɛt, yu no, go lan bɔt Sierra Leone, go lan bɔt di history of Sierra Leone, go lan bɔt di contemporary officials dɛn, go lan bɔt aw di institution dɛn de wok, wetin na dɛn prɔblɛm dɛn, aw yu go fɔ gi advays. Ɛn dɛn klas de, i gɛt fɔ bi a public engagement, bikɔs as i de go, if gɔvmɛnt gɛt ɛni infɔmeshɔn fɔ gi to communities dɛn, i kin ivin go na dɛn adult education centres dɛn ɛn go se, na so gɔvmɛnt wan du o. Parliamentarian dɛn go go de, di council dɛn go go tɔk se na so projɛkt dɛn wi de du. So i go bi a kind of total engagement na di kɔntri. Oke. Ɛn wi dɔn stat am at a basic level wherein wi de kɔnt adult dɛn, bɔt fɔ rɔn am, i nɔ izi. So if gɔvmɛnt, wi kin ebul fɔ du am na di western urban ɔ di rural community. Bikɔs so if gɔvmɛnt gi wi lɛk kind of subvention ɔ mɔni fɔ lɛ wi de rɔn am, wi go rɔn am. Bɔt if dɛn gɛt a system we dɛn go rɔn am across, wi na advocate wi de advocate fɔ lɛ gɔvmɛnt kɛri am na di kɔntri. Ɔrayt, sɔmbɔdi we na victim of epilepsy, we dɛn de kɔl fits, i dɔn go na Connaught Hospital tide fɔ go motivate ɔda peshɛnt dɛn. Ɛn Tilly Williams bin de de. I tɔk to am ɛn i sho wi di activity we i go du. I feel blessed, feel honored as an epileptic patient fɔ du dis program, Bondeva. It's an epilepsy program formed on the 28th of June 2023. The Bondeva Group na a dream time project. A gɛt dis drim wan de we a ledɔm na os, lɛk a de si sɔm epilepsy pipul dɛn marginalized na society. Dɛn a bigin compare to mi yon kes. A se if na so dɛn wan dɛn we dɛn de trit dɛn of da klas de, what of me, Dɛn a kam to a conclusion se a nid fɔ du sɔntin with regards dis program. Di Bonde Ba group na a group basically set up for marginalized group. Also fɔ da epilepsy patient we in pipul dɛn maybe go gɛt jip, dɛn kam pak. Mi na grassroots pɔsin we at least fɔ di po wan dɛn we wi go kam, wi rɔb skin togɛda ɛn fil bilɔng. Mi na nutritionist we attach to Connaught. Wan ɔf wi wok dɛn, wi de ensure se di peshɛnt dɛn we de kam na ya, hello. Wi want fɔ ensure se di peshɛnt dɛn we de kam na ya, wi de tɔk to dɛn bɔt dɛn yanyam biznɛs, bikɔs mɔtalman, if yu de drink mɛdsin, yu nɔ de it, wetin de apin to yu? Yu bɔdi nɔ de fayn, ɛ? So di mɛdsin na ya di fud de go. So wi wok na ya, wi want fɔ si dat se we peshɛnt dɛn de, if yu kam klinik o, wi kin tɔk to yu. If yu kam admit o, wi kin go tɔk to yu, especially di wan dɛn we kin gɛt dɛn non-communicable disease dɛn. Hello? Mɔ lɛk da hypertension we dɔn bɔku, diabetes, wi de tɔk to dɛn bikɔs dɛn diet de ple very important role na dɛn layf. So di diet wi de tɔk to am, wetin ɛn wetin dɛn fɔ it. So lɛk di tɔpik we wi de tɔk bɔt dis mɔnin na epilepsy, ɛ? Epilepsy na wan siknɛs we de dil wit di bren. Ɛn ɛvribɔdi no se di bren nɔto in gɛt wi. So pikin sɛf we yu bɔn am, frɔm di de we yu de bɔn di pikin, yu de bigin gi am gud fud dɛn, gi am fud dɛn we de nourish di bren. Bikɔs we di bren nourish, wetin de apin to da pikin? If di bren wɛl divɛlɔp, i nourish, wetin de apin to da pikin na skul? I de gɛt sɛns na skul. I go bi productive na di sosayti. So di bren, so wi gɛt fɔ gi dɛn fud dɛn we gɛt fɔ mek di bren ɛlti. A de 30 years. Na in a kam no se a gɛt di sik ya. Bɔt we sɔmbɔdi de se, di pikin ya, i nɔ kɔnfam, i gɛt di sik ya, i nɔ wan no. So a tɛl di nɔs dɛn, di mama nɔ lɛf mi, tek kia ɔf mi te a bɔn, we a go bɔn, naw te a go gɛt bɛlɛ. Naw di sik, i nɔ ol mi igen. Wɛl, fɔ Community Watch tide, lɛ wi jɔyn Moses Sesay ɛn Jeneba Jakite as dɛn bin go waka na Nandewum kɔmyuniti we de insay Waterlooville. Wɛl, dis brij we a tinap so, na in sheb bawndri bitwin Nyambaatarr ɛn Nandewum. Dis na say we pipul dɛn we de liv na dis kɔmyuniti de ɔp to 4,000. Pikin dɛn de Nandewum we de krɔs go ova na Nyambaatarr skul, ɛn as wɛl as skul dɛn de sɛf we de na Nyambaatarr we pikin dɛn kin kɔmɔt Nandewum kam. Di pipul dɛn we de na dis eria se dɛn dɔn de sɔfa. As bɔku tɛm, dis na brij we di bad bɔy dɛn kin yuz as hideout fɔ dɛn. Wɛl, na dis bin mek wi tɔk to sɔm pan di kɔmyuniti pipul dɛn ɛn yɛri wetin dɛn bin gɛt fɔ se. Kamara, ɛn a de liv na dis environment na Nyambaatarr. Na a nightmare fɔ wi we de liv na dis ɛnd, bikɔs di rod, as yusɛf dɔn si, ɛvri singul ren we kam ya, ɔl de jɔs flɔd. Fɔ mek yu gɛt tru ya, na very difficult tin fɔ wi. Very, very difficult. Sho, misɛf sɛf dɔn fɔdɔm na, of course, na bayk a de yuz. A dɔn fɔdɔm ya several times. Dɛn pikin dɛn, no, nɔt drawn ya yet, God forbid. But of course, wi dɔn see several incidents we sɔmbɔdi de fɔdɔm, sɔntɛm i skrap, ɔ we i disayd fɔ krɔs, fɔ go ova, sɔntɛm i kɔlaps na di wata. Wi want fɔ appeal to di gɔvmɛnt and to the non-governmental organizations, di Soviet organization dɛn, fɔ mek dɛn ɛp wi, fɔ mek dɛn du dis brij fɔ wi. If dɛn du am, of course, wi gɛt several pipul dɛn we de liv bay dis ɛnd. Mi na Fatima Koroma. Bɔt naw we i bi se naw na ren sizin, di wata dɔn ovaflo ɛn in ɛn di brij ɔlmos na nia nia. So we yu si ren kam heavily, ya ɔl kin flɔd, motoka dɛn, dɛn kin fɛn am difikɔlt fɔ krɔs, dɛn kin ivin stɔk sɛf. Fɛn am difikɔlt we dɛn de krɔs di brij. Bikɔs we dɛn want fɔ krɔs, dɛn de stɔk. Ɛn we dɛn stɔk, di mɔ dɛn de fɛt fɔ go ova, na di mɔ dɛn de dig. Ɛn ya na sansan grɔn. As dɛn de dig so, na di mɔ di wata de kam ɔp bak. So di mɔ di wata de ovaflo mɔ ɛn mɔ. Ɛn if yu wach ova di brij yanda, wata nɔ bin de de o, na bin sansan truawt. Bɔt naw di motoka dɛn naw, dɛn evi trɔk dɛn we dɛn kin pas, dɛn kɛkɛ dɛn, dɛn motoka dɛn we dɛn kin si dɛn stɔk, dɛn de fɛt am. Te we dɛn wan krɔs, pas sɔm pipul dɛn kin kam asist dɛn wan wan tɛm, dɛn krɔs. Na di mɔd dɔn dig de, so naw ivin wi sɛf, wi we wan krɔs naw, pas wi pul wi slipas dɛn fɔ go ova. Ɛn ivin dɛn studɛnt dɛn, most ɔf dɛn, we yu si dɛn de go ova, dɛn de pul dɛn shus dɛn, we dɛn go naw, dɛn go ɛn drɛs bifo. Bikɔs wi di pipul dɛn naw, wi dɔn fɛt am. Mɔ we ya na sansan go, wi kin jɔs go nɔmɔ, go fɛn fɛn stik, wi put bɔku sansan. Bɔt as tɛm de go dɔn bak, nɔtin nɔ de impruv. Na di sem tin bak, i de go dɔn, wi de fɛn am difikɔlt fɔ krɔs ova and the likes. Si, so lɛk if di gɔvmɛnt kin ebul fɔ asist wi in dis, i go bi vɛri gretful to wi. Mohamed Kamara, bɔt mi niknem na Nelly. Oke. Bikɔs dis rod, if wi nɔ tray fɔ mek dis rod, di kɔmyuniti pas ova 35 vilej dɛn we a de tɔk. Skul dɛn dɛn de. Na yɛstade wan pikin sɛf fɔdɔm insay di wata de. Dis rod, if dɛn ɛp wi, di kansul, di gɔvmɛnt, dɛn bak ɛp wi fɔ put an togɛda, lɛ tin go bifo. Bikɔs dis rod i vɛri impɔtant. Na dɛn bad bɔy dɛn de tim ɔp. We pipul dɛn de kɔmɔt leta, dɛn de go du dɛn biznɛs kam. Dɛn de jɔg dɛn bag dɛn. Dɛn de fɔdɔm insay di wata. Bɔt if dis rod, wi dɔn mek di brij, bikɔs wi de put pila dɛn we na fayv fayv pila wit kɔnkrit, we wi nid ova 3 tɔn ayɛn rɔd, wi nid simɛnt. A lɛk se na dɛn 200 ɔ 300 bag simɛnt. Lɛ wi mek am standad, bikɔs na big divɛlɔpmɛnt rod. We wi kɔmɔt frɔm ya, tek go Malambe, dɛn Pugbo, we tin de kɔmɔt na dɛn say dɛn de kam. Ɛn di skul pikin de stren tumɔs na dis rod. So Papa Gɔvmɛnt, wi de beg, kansul dɛn de, no asistmɛnt. We nɔto opin as Mama Salon na Waterloo, we na di siti. So dia gɔvmɛnt, a wan lɛ una pe atɛnshɔn. Oke, dɛn dɔn ristɔ, dɛn dɔn stɛdi bak. Mek dɛn fokɔs ɔn wi. Fɔ mɔ wi, mek dɛn ɛp wi. Wi nɔ gɛt natin, na di ɛp dɛn de so wi nid. Wi no se pas dɛn kam put am na wi pɔkit. Bɔt mek dɛn mek sɔntin we wi ɔl de ɛmbres, lɛ wi sɔvayv pa. Batɔŋ bin gi wi ɔda tin dɛn we de afɛkt dɛn. Wan ɔf dɛn tin dɛn ya so, layt nɔ de. Dɛn gɛt po rod nɛtwɔk na ya so, ɛn wata sɛf nɔ de. Dis wata, akɔdin to di pipul dɛn we dɛn de liv ya, na dis wata dɛn kin yuz fɔ bruk, kuk ɛn du ɔda tin dɛn. Wɛl, fɔ SLBC We Yus, mi na Jeneba Jakite, ɛn Mosi Esisi we bring yu dis ripɔt. Ɔrayt, plɛnti tɛnki to, wɛl, ɔf kɔs, Mosi Esisi ɛn Jeneba Jakite. Wɛl, We Yus go luk at di sɛkɔn wik frɔm we skul opin, ɛn dɛn skul dɛn, wɛl, arawnd di istɛn pat na Fritɔŋ. Victor Koroma gɛt di stori. Fambul dɛm, una gud mɔnin. Mi na Lynette Rex Macaulay, na di prinsipal fɔ di Junior Secondary School, Methodist Boys High School. Wɛl, na jɔs dat, na jɔs negligence on the side of the parents dɛm dat dɛn dɔn tek am mek lɛk a tradition. Wɛnɛva skul riopin na dis kɔntri, fɔs wik ɔf skul, dɛn go gi so mɛni ɛkskyuz dɛm jɔs fɔ kip di pikin dɛm ɔf frɔm skul fɔ di fɔs wik. Naw, aw ɔfin una kin gɛt CTA mitins fɔ ɛp ɛdyuket di perɛnt dɛm as to the essence of sending their kids the first week, as dat na bi pat ɔf di curriculum, school's curriculum? Wɛl, fɔ wi na ya, wi de gɛt CTA mitin wans ɛvri tam. Ɛksɛpt if wi gɛt an imajɛnsi, dɛn wi kin kɔl an emergency CTA mitin. Moses Conteh, Vice Principal, Methodist Boys High School, SSS. Wɛl, nɔto, wi de luk at am se lɛk na tradishɔn to perɛnt dɛm, bɔt a nɔ, a want fɔ lɛ dɛnsɛf sɛf no se nɔto tradishɔn, nɔ fɔ bi a tradishɔn, bikɔs skul stat on the first day of term. Lɛk wetin mi dɔn du dis ia we skul stat, di fɔs de, I ensure se all the classes were engaged and they were taught their core subject. Yu no, so di pikin dɛn we nɔ kam da fɔs de, dɛn wi gɛt fɔ gɛt ishu wit dɛm. Ɛn na dat wi de ɔn rayt naw dis wik, we sɔm ɔf dɛm tɔn ɔp. Bikɔs wi ensure se ɔl dɛn we kam fɔs wik, wi rikɔd dɛm na dis buk, yu no, na dis atɛndans buk, na de wi kapchɔ dɛm. Yu se pikin dɛn we nɔ kam di fɔs wik, yu gɛt issues wit dɛm. Yɛ. In education, wi kɔl am punitive measures. Wetin na di punitive measures? Wɛl, punitive in the sense, wi gɛt fɔ invayt dɛn perɛnt dɛm so dat wi go kam kɔshɔn dɛn, so dat dis nɔ go ripit sɛkɔn tɛm. Wi want fɔ impress ɔn dɛn se dis nɔ fɔ apin egen sɛkɔn tɛm. So na in mek as dɛn stat am dis tam, wi gɛt fɔ tek sɔm measures we dat go forestall the future occurrence of that particular year. In skul, na a decrease. A decrease. Wetin necessitate the decrease? Wɛl, bikɔs wi de put in sɔm measures, yu no, so dat at least wi de sɛn quality, not only about quantity. But yet still, with the caveat se wi de tink bɔt accessibility to education. Augustine Babadi Rahman Kamara, caretaker principal of the Peninsula Junior Secondary School. My brother, thank you for this very important question. It has been just a tradition that parents, guardian nɔ de sɛn dɛn pikin dɛn fɔs wik, se skul nɔ bɛtɛ. Bɔt mi yon riply kin ɔlwez bi se, na yu nɔ bɛtɛ. Yu go na di skul, yu de mit ticha, di bildin de, di klasrum sɛt. Yu se yu nɔ, yu de ol yu pikin, nɔ wet se di ɔda wik. So a rili nɔ, a fed up wit dis kayn attitude of parents dɛn. A nɔ bay buk yet, a nɔ bay bag yet. Dat de ɔl yu go kam sɛkɔn nayt. Lɛ di pikin kam skul, and later on, if Gɔd gi yu di means, yu kin go ahead. Aw ɔfin una de gɛt CTA meetings fɔ ɛp adrɛs these issues? Yɛs, mi brɔda, wi kin ɔlwez du am ɛvri tam. Ɛvri tam, lɛk bay di third week we de kam nɛks wik, wi wan kɔl dɛn egen to a meeting, sensitize on this. Thank you. Frɔm Nyanda, di Sharbot Descendants Union dɔn fɔm dɛn language dictionary. Wɛl, fɔ no mɔ bɔt dat, i bin ɛksplen mɔ to Victor Koroma insay dis intavyu. Joseph Kambesin, born of Kaboro Chiefdom, Moyamba District, Tumba Section. Nɔto wan man wok, na a collective responsibility we mi we de tɔk, togɛda wit di chairman we na Julius Lamin Bendo ɛn di PRO, wi kam togɛda, wi fɔm dis organization far back in 2021, we na bin November, wi disayd se lɛ wi bring di Sharbot dɛn togɛda. Ɛn ivin we wi bring di Sharbot dɛn togɛda, wi se, wɛl, dis trayb na wan ɔf di oldest trayb in dis kɔntri. Lɛ wi du a research fɔ ebul gɛt wi dictionary we de ebul interpret wi wɔd dɛn we wi kin tɔk. Dat de bin mek wi ebul at least fɔm dis union ɛn bring ɔp dis dictionary. A fɔm di dictionary fɔ lɛ wi, of course, a bring mi kɔmpin dɛn togɛda, lɛk di chairman ɛn di PRO. Wi du research bikɔs wi di Sharbots de ful ɔf educationist we wi biliv se Sharbot man na pipul dɛn we lan buk. So wi du research. We wi du research, wi gɛt fɔ fɛn ɔt se wi gɛt lot of findings we wi gɛt frɔm di wan dɛn we dɔn pas, sɔm pipul dɛn dɔn day, we dɛn bring wɔd dɛn togɛda. Ɔl dɛn wɔd ya, wi bring dɛn ɔl togɛda. Wi notis se yɛs, di Shabro na interpretation, and of course, wi fɔ gɛt meanings we lɛk wi ebul gɛt, we mek wi ebul divɛlɔp dis dictionary we na up to 300 pages, we gɛt ɔl di wɔd dɛn ɛn dia minin dɛn insay Shabro and in English. All indication, dis na di fɔs trayb we dɔn fɔm dɛn trayb dictionary. Am I right? Nɔ, yu kɔrɛkt, bikɔs lɛk ivin we a du research, a fɛn ɔt se no trayb nɔ de we gɛt dictionary fɔ insɛf. Na wi na di onli trayb, di Shabro, we divɛlɔp di dictionary by the help of Joe Tucker, the late Payanka, we na Payanka frɔm bɔn ɔf Shinge, we na dɛn ɔl bin kam ɔp wit dis aydia, pawa am bay wi di yɔŋ wan dɛn. Lɛk frɔm, wi gɛt lɛta dɛn frɔm A to Z, we lɛk dɛn de. Ɛn fɔ ɛni wɔd we yu kɔl in Shabro, wisɛf gɛt wi yon vowels. Wi gɛt wi yon vowels we difrɛn frɔm di English vowels. Dɛn, of course, frɔm A to Z, wi gɛt wɔd dɛn, lɛk frɔm A naw, if wi se wi de kɔl wɔd, lɛk di supreme being, we na Obatokɛ. Obatokɛ na Gɔd wi kɔl so. Wi gɛt wi yon minin we na Gɔd. And of course, wɛn yu go to di Z, wi gɛt Zika, we dat de na tri we de na di Shabro land. We dat de na tri we de gro, and of course na medicinal. We dat de ɔl wi gɛt am. We lɛk wi gɛt ɛvritin we yu de kɔl. Lɛk wi gɛt Ebonia, dat lɛ wi mit ɔp. Ebonia lɛ wi mit ɔp. Ikɔni, dat na insay di E, di I lɛta. Ikɔni, na lɛ wi go. Ɔl de insay de. Wi ɔl di minin de de. So jɔs lɛk wi gɛt di English language, wi gɛt di long vowel, short vowel. Yes, exactly. You divide words into syllables. Exactly. Ɔl de insay dis buk. Ɔl insay dis buk. Naw, Yɛs, wi de pan wok pan dat. A dɔn kɔmyuniket wit di chiaman we lɛk yu gɛt fɔ gɛt ɔnto am. Wi de abawt fɔ lɔnch am. Likely Disɛmba wi de lɔnch dis buk we wi de invayt stekolda dɛn ɛn ivin jɔnalist dɛn fɔ lɛ dɛn bak kam ɛn si di gud wok ɔf di Sherbros. Fɔ tɛl dɛn se di Sherbro na pipul dɛn we gɛt bren ɛn na pipul dɛn we rɛdi fɔ at list, we in fakt dɛn de ɛmbres ɛdyukeshɔn. Ɛn wi naw, wi lɛk ɛdyukeshɔn, ɛn wi yon brɔda sɛf we na di prɛsidɛnt naw, in fɔs tam, na bin in flagship dan de, we i muv wit ɛdyukeshɔn. Dat de mek wi bin muv wit am. We ɔn wi yon, wi mɔni, wi yuz am. Wi donet buks, lanin matirial, na ɔl, in fakt, na ɔp to tri chifdɔm dɛn na Mombah Distrikt. Di chiaman, di PRO, di sɛktri, whosoever, sidɔm wit am, ɛn ɔf kɔs, wi ebul prɛs am. Ɛn wi gɛt pipul dɛn we wi gɛt fɔ mit ɛn gi dɛn. Na gi wi de gi dɛn. Fɔ tɛl dɛn se di Sherbros dɛn, wi de, ɛn ɔf kɔs, wi de ɛgzist, ɛn wi rɛdi fɔ du mɔ. Bikɔs we a du di risach, a fɛn ɔt se wi bin gɛt pɔsin we bin de rid nyuz na SLBC, we dɛn bin de kɔl Pa Kai Massa. Ɛn ɔf kɔs, i bin de rid nyuz na SLBC, bɔt frɔm we Pa Kai Massa day, di Sherbro, i day na SLBC. Ɛn wi biliv se di SLBC, wi na wan ɔf di mɛmba na SLBC. Ɛn wi wan bring bak da inishetiv fɔ lɛ wi bigin rid nyuz bak na SLBC. We wi gɛt pipul dɛn we de intaprit di langwej wɛl, lɛk we mi de tɔk so, di PRO, di chiaman, we de intaprit am wɛl. Ɔrayt, oke. SAVOK Sierra Leone, wɛl, dɛn de tɔk fɔ dɛn po ɔfan dɛn, fɔ lɛ pipul dɛn kam ɛn sɔpɔt dɛn so dat dɛn go ebul fɔ ɛp dɛn pipul dɛn de. Bɔt Mosiri Sesay bin du di intavyu na SLBC, lɛ wi yɛri am. Mi na Zainab Koroma, Head of Program, SAVOK Sierra Leone. Wi de ya fɔ tɔk to una abawt dis patikyula program we na wi de advoket fɔ ɔfans ɛn lɛs privilej dɛn. Wi bin go na Mile 6, Grafton, we wi ebul gɛt, we wi du a sɔve, wi gɛt 50 na Mile 6 ɛn wi gɛt 50 na Grafton. So wi put am ɔl togɛda, i go 100 pikin dɛn we wi ebul keta fɔ, fɔ lɛ dɛn ebul go skul. Ɛn tumara, na wi go wan go diliva dɛn tin dɛn de we wi dɔn gɛt. Bɔt at an naw, wi jɔs de ebul keta fɔ 50 pikin dɛn. We ich pikin gɛt fɔ gɛt a bag, a dozen of book, pencils, pens, erasers and crayon, textbooks, all in one package insay wan pikin in bag. So da 50 de, na wi gɛt fɔ gi dɛn pikin dɛn de na Mile 6. Bɔt stil, tɛm de. Wi we wan ɛp fɔ di balans 50 pikin dɛn, yu go kɔl ɔn dis nɔmba, 079 147433, fɔ du yu doneshɔn naw, bikɔs wi gɛt naw to tumara ali in di mɔnin. If yu ɛp a ɔfan, Allah go mek a we fɔ yu. I go opin doors fɔ yu. I go bi a sadakatu jariya fɔ yu. Wi de du am as a SAVOK Sierra Leone in line wit gɔvmɛnt we na a fri ɛdyukeshɔn fɔ pikin dɛn, we gɔvmɛnt de ɛmfasayz ɔn dat. Wɛl, SLPP grasrut uman dɛn dɔn ɛmbak fɔ de klin na difrɛn pat dɛn na Fritɔŋ, we Tilly Williams gɛt di stori. Madam Patricia Baby Kargbo, Women's Leader, Constituency Women's Leader fɔ 128. Wi prɛsidɛnt tɔk am fit se Sierra Leone fɔ klin. Ɛn na tin we a bin dɔn de du frɔm 2018. So frɔm 2018, a bin dɔn tek ova dis klinin. So wi dɔn win ilɛkshɔn. A si se di kɔntri, i dɔti. Ɛn wi nɔ go se wi de wet siti kansul, de wet ɛnibɔdi. Wi want fɔ klin di kɔntri. Dat mek mi a ɔganayz di uman dɛn. Yeah, that's right. Di ol di lokeshɔn dɛn frɔm West Urban. Se a dɔn put pipul dɛn na 43, pipul dɛn de de, pipul dɛn de Lumley, de klin, bikɔs na di impɔtant say dɛn da wan de. President's Lodge, a dɔn mek las wik dɛn go klin de, brɔsh de, Botoma go VP Drive, the whole drive of the First Lady, His Excellency, in drive, Spur Loop. Dɔn pipul dɛn de na Gɔvmɛnt Waf de klin. So pipul dɛn de U Building. So ɔl di impɔtant bildin dɛn, a dɔn put pipul dɛn de fɔ lɛ klin di siti. So a mit di minista, di dɛpyuti minista. A tɛl am se, "Mɔmi, a wan ɔganayz mek dɛn kam klin di ministri, bikɔs di ministri dɔti," we na Madam Queen. So na di uman dɛn dis, dɛn dɔn klin di ministri, di ɔda dɔti dɛn de de pak. Wi nid instrumɛnt. A de beg di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone, di ministas dɛn, rod mentenans, Wi want dis wok ya, a want dis wok fɔ di grasrut. NACSA, mek dɛn ɛp wi ɛn sɔpɔt di ministri. Dis na grasrut program, nɔto ɔlman de wok na ɔfis. Di pipul dɛn want dis wok ya. So na dat mek a lɛf ɔl wetin a de du. A kɔmɔt na strit fɔ si dat lɛ di siti klin. Rayt naw di dɔti dɛn pak Botomango. Yu go Lumley, dɔti de de. Yu go UB, di dɔti de de. Yu go Kotitu, dɔti de de. Yu go Gɔvmɛnt 12, dɔti de de. Connaught pipul dɛn de de, we na Mama Jo de de. Dɔti de de. So a de beg di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone fɔ mek dɛn ɛp ɛn sɔpɔt wi. A want viyikul fɔ mek dɛn go fɔ klia dɛn dɔti dɛn de. Na mi nem I Bobby, alias I Pesima. Mi a gladi fɔ di program we wi kɔnstityuɛnsi women leader kam wit am to wi. Wi rili apreshiet am bikɔs wi bin dɔn de naw in di we, wi de insay trak naw to pipul dɛn, to di grasrut dɛn. Bikɔs ɔlman de kam aks wi, "E, Anti I Bobby, wetin de go ɔn naw?" A se, "Una wet, wi lida go tɔk to wi." Se Gɔd dɔn blɛs am, dɛn dɔn kam gi wi dis kayn wok we wi de du. Bikɔs wi di uman dɛn mɔ, na wi gɛt di prɔblɛm. Uman na in gɛt prɔblɛm mɔ. So wisɛf bin de prɛs wi women leader, we na Patricia, fɔ lɛ i fɛn we fɔwɔd fɔ wi. So wi gladi we i kam wit dis program, ɛn di program we i kam wit, wisɛf dɔn ol am wit tu an. Ɛn di espɛshali tin we mi gladi fɔ abawt wi prɛsidɛnt, Prɛsidɛnt Bio, di gud wok we i de du. Ɛn wisɛf, wi di uman dɛn, wi di grasrut dɛn we de biɛn wi women leader, wisɛf dɔn grap se wi prɛsidɛnt de wok, ɛn wisɛf de sɔpɔt am fɔ lɛ i wok. Ɛn wi rɛdi fɔ klin dis siti ya fɔ naw. Wi dɔn tek ova. Wi di uman dɛn, wi grasrut dɛn, sɔm man dɛn de wit wi. Ɔldo bɛtɛ jɔb nɔ de, bɔt wi tank Gɔd. Wisɛf women dɛn dɔn wit wi. Wi go ebul kɔnvins wi pipul dɛn. Dɛnsɛf dɔn jɔyn wi naw tide, wi de pan dis wok. So wi gladi bikɔs wisɛf rɛdi fɔ wok wit una. Na wi gɛt Salon, wi nɔ go lɛf sidɔm Salon dɔti. Hence wi prɛsidɛnt de wok wit First Lady. Wisɛf dɔn tay wi ɔja fɔ wok wit dɛn. Ɔrayt, di ɛks-pyupil fɔ St. Anthony Primary School dɔn go tɔn di dɔti fɔ lɛ dɛn go ebul fɔ bil di skul kɔmpawnd. Joseph Kargbo gɛt di stori. Wɛl, wi de tray fɔ gɛt, layk, a multi-sports facility fɔ di kids. As you can see around, dɛn nɔ gɛt ɛniwe fɔ dɛn to ple. So wi de tray si aw wi kin gɛt, layk, standard pitch fɔ dɛn, multi-purpose we dɛn go fɔ ple baskɛtbɔl, vɔlibɔl ɛn badminton. Ɛn yu no se St. Anthony School, una no, wi dɔn produce a lot of sportsmen as well over the years. So dat mek wi de tray fɔ si aw wi ebul fɔ yuz am fɔ ɛp mek shɔ se dɛn ebul fɔ ɛksprɛs dɛn sporting skills. I'm an old boy, and I have to start it from home. Well, if I said it's self-finance, it would be a wrong thing to say. I thank God for His provision, yeah, for providing that, so at least we can go ahead with the project. But straight away, we just turned the sod now. The project's supposed to kick off, like, from today and tomorrow morning. Well, it's down to the contractors. I think we're looking about between 4 to 5 weeks. Yeah, I'm just trying to give back. Yeah, it's just to give back. I mean, this is just a pilot project. I'm thinking that by the grace of God, if the provision is there, so see how we can spread it to other schools. But this, everything starts at home. In that they've tried since they set up the project, the Old Boys Association. I think they've seen, they've tried a little bit. They did things in their own ways and everything, but this is just another level. We're trying to take the school at least, you know, sport is very important in every part of the world. Na Edwina Roy Fox. Mi na past pupil, ɛn ɔlso mi na di prɛzɛnt dɛpyuti ɛd ticha ɔf St. Anthony's Nursery. Tide a overjoyed. Frɔm las wik sɛf, we dɛn bin dɔn gi det se wi de kam du di turning of the sod. A vɛri, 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 vɛri api bikɔs i dɔn te we wi de lɔng fɔ dis tin. As una si di kɔmpawnd, una si aw rɔf di kɔmpawnd is. So wi de pre fɔ da de. Bikɔs most tɛm wi bɔbɔ dɛn, ɛspɛshali fɔ futbɔl, Ministry of Education de ɔganayz. All right, welcome back. And now we, of course, de sɛn di uk. Ɔrayt, wɛl, fambul dɛm, di pɔsin we una si on screen, in nem na, yɛs, tɛl fambul dɛm yu nem, sa. Reverend Victor Davis. Yɛs, Reverend Victor Davis, usay yu de riprizɛnt, sa? A de riprizɛnt di National Union of Private Schools, Sierra Leone. Ɔrayt, sa. Oke, wi bin ɔndastand se, of course, una bin fɔ gɛt sɔntin lɛk wɛl, a mitin ɔ, yu no, whatever program, bɔt i bin kansul. So, wetin na di pozishɔn naw? Well, in actual fact, wi sɔpoz fɔ gɛt a kɔnfrɛns. This is School Growth International. Dis na School Growth International Conference, na so wi taytul am, SGI. Ɛn SGI na wan kɔnfrɛns we difrɛn West African kɔntri dɛn kin gɛt, na we de actually dil wit prayvet skul ɛn we de ɛp prayvet skul dɛn fɔ adɔpt wetin wi kɔl international best practices. Oke. Ɔrayt. Oke. So, una bin dɔn plan fɔ gɛt dis program, bɔt naw una dɔn shift am to, a ɔndastand se Sɛptɛmba 19 ɛn 20. Tɛl wi aw di program go fɔ luk lɛk. Oke, di program actually go tek ples, lɛk yu dɔn tɔk, the 19th and the 20th of September, we go bi Tyusde ɛn Wɛnsde nɛks wik. Ɛn dis na wan program we de bring prayvet skul dɛn togɛda across the country. Ɛn fɔ di fɔs tɛm, wi go gɛt international gɛst dɛn, that is heads of private schools dɛn na ɔda West African kɔntri dɛn we go kam pan dis program ya so. Ɛn di program actually, wi dɔn tɔk wit di Ministry of Education, Ministry of Basic and Senior Secondary Education, ɛn dɛnsɛf de sɔpɔt dis program tranga tranga wan, bikɔs dis na di fɔs tɛm we prayvet skul de gɛt dis kayn program na di kɔntri, we go bring prayvet skul dɛn across the nation togɛda na dis kayn international kɔnfrɛns. Ɛn na di fɔs tɛm dis we dis kɔnfrɛns de tek ples na Salon. So na wetin una gɛt fɔ diskɔs de? Wetin, wetin? In actual fact, i go bi a tɛm wherein wi go tɔk bɔt tin dɛn we de complement, we de sɔpɔt wetin di gɔvmɛnt dɔn de du. Tin dɛn we go mek lɛ ɛdyukeshɔn bɛtɛ na di kɔntri, ɛn tin dɛn we go mek lɛ pikin dɛn we de atɛnd dɛn wi skul dɛn ya so, if dɛn kɔmɔt na Salon, we dɛn go na ɔda kɔntri dɛn, dɛn go ebul fɔ fit in na di educational system. Oke. Na in mek lɛ SGI, i nɔ onli de tek ples na Afrika, bɔt i kin ɔlso tek ples na kɔntri lɛk Dubai ɛn Finland, usay African proprietors dɛn kin gɛt ɔpɔtyuniti fɔ go ɔndastɔdi dɛn ɔda skul dɛn de, so dat dɛn go kam bak fɔ kam implimɛnt. So dis na fɔ prayvet skul dɛn cut across the country? Wɛl, yɛs, na fɔ prayvet skul cut across the country, bɔt wi go biyɔn prayvet skul bikɔs wetin wi du, wi actually sɛn inviteshɔn to ɔda educational stakeholders dɛn we rili nɔto prayvet skul bɔdi dɛn, bikɔs wi want fɔ bring ɛvribɔdi we de pan ɛdyukeshɔn na dis patikyula program. Bikɔs if wi de tɔk bɔt attaining global best practices in African education, nɔto prayvet skul nɔmɔ. Na in mek wi invayt bɔdi pipul dɛn lɛk SLTU, dɛn go gi stetmɛnt de. Wi invayt CPSS, dɛn go gi stetmɛnt se NAPOTS, dat na heads of private school, go de de, ɛn TSC sɛf go de de, ɛn ɔl di ɔganayzeshɔn dɛn, di bɔdi dɛn we de dil wit ɛdyukeshɔn na dis kɔntri. So usay dis gɛt fɔ tek ples? I go tek ples na Methodist Women's Conference Hall, we de na King Harman Road. Bɔt dis program ya actually, i go ɛnd wit award giving ceremony, we go gi spɛshal Sierra Leoneans dɛn we de alayv, we dɔn kɔntribyut to ɛdyukeshɔn awɔd na dis kɔntri. Pipul lɛk Professor Joe Ali, di prɛzɛnt Minister of Education, we na Mr. Conrad Sackey, di Deputy Minister of Education, insɛf go gɛt, bikɔs na sɔmbɔdi we on a skul, dɛn dɔn de kɔntribyut to ɛdyukeshɔn. Di Chief Education Officer, we na Professor Yatta Kanu go ɔlso gɛt awɔd, ɛn bɔku ɔda pipul dɛn, lɛk Mr. Sylvester Bio sɛf go gɛt pan dis awɔd ya so we wi go gi. Oke. Ɔrayt. So, in other words, bikɔs a si yu tɔk bɔt awɔd, so aw kam dat nɔ bin de pat ɔf di program, bɔt naw una disayd fɔ kam ɔp wit am? Is it? Originally, i nɔ bin de pat ɔf di program. Yɛs, originally i nɔ bin de pat ɔf di program, bɔt we wi diskɔs wit wi patna dɛn na di ɔda kɔntri, dɛn se if dɛnsɛf de gi awɔd to dɛn pipul we de kɔntribyut na ɛdyukeshɔn na dɛn kɔntri, way mek Salon sɛf nɔ fɔ gi awɔd? Ɛn dɛn bin kam sɔpɔt wi fɔ mek lɛ wi nɔminet pipul dɛn, ɛn dɛn luk wetin dɛn pipul ya so dɔn du, we dɔn kɔntribyut pan ɛdyukeshɔn, ɛn na in mek lɛ dɛn bin kɔl dɛn pipul ya so we wi gi dɛn awɔd. Dis na tin we una gɛt fɔ de kɔntinyu, ɔ na jɔs one off? Wɛl, na tin we wi intɛnd fɔ kɔntinyu wit. Dat na di rialiti. Wi intɛnd fɔ kɔntinyu wit School Growth International Conference bikɔs wi want fɔ si se wi educational system na dis kɔntri du wɛl, particularly frɔm di prayvet skul say, ɛn lɛ pipul dɛn gɛt kɔnfidɛns we dɛn sɛn dɛn pikin dɛn go na wi skul dɛn se dis standad ya so de de, ɛn wi de kɔmplay wit wetin ministri want. Oke. Ɔrayt, oke, Reverend Victor Davis, of course, wi go ol yu de fɔs. Wi go kam bak to yu bifo wi rawnd ɔp. Wi jɔs want fɔ go to wan pol we wi ɔndastand se da pol de in a bad shape na Regent, ɛn of course, dɛn de kɔl di EDSA fɔ go de. So dis pol we dɔn link so na pol we dɛn bin dɔn fiks ali ali las ia, bɔt due to prɛshɔ, dis pol ɔlmos de tray fɔ brek. A dɔn tek di muv wit wan ɔf mi neba we di pɔsin insɛf kɔnɛktɛd to dis pol. Wi dɔn go na di kɔstɔma savis dipatmɛnt na EDSA. Wi dɔn go mek dis ripɔt. Dɛn se wi dɔn mek di ripɔt, dɛn dɔn tek wi infɔmeshɔn, fil fɔm, dɛn se lɛ wi kam. Dɛn de fɔwad di ripɔt, dɛn go kam ɛn salvej dis prɔblɛm. Wi wet, afta wiks, wi nɔ si ɛni rispɔns. Wi go bak fɔ di sɛkɔn tɛm. Wi go mek anɔda frɛsh ripɔt. Dɛn gi wi di sem prɔmis. Dɛn nɔ kam. Di tɔd tɛm naw, a mek a vidio ɔf dis pol. A go print di pol in kɔndishɔn. A go wit di pepa na di kɔstɔma savis dipatmɛnt. A go sho dɛn naw di ɛvidɛns se na di kɔndishɔn ɔf dis pol dis. Ɛnitɛm dis pol ya so kin brok. Ɛn if i brok, wi di rɛsidɛnt dɛn, wi prɔpati dɛn de pwɛl. A go gi dɛn dis ɛvidɛns, dɛn gi mi ashɔrans se da wik de we a go mek dis ripɔt so, dɛn go mek shɔ se dɛn kam rɛnda wi savis. Ɔnto dis tɛm, wi nɔ si dɛn. Frɔm di las ripɔt we a go mek, i dɔn pas 2 wiks bak. So wi si se dɛn nɔ gɛt intrɛst ova dɛn kɔstɔma dɛn. Na in mek a disayd fɔ go mek dis ripɔt na SLBC fɔ lɛ dɛn kam kɔva dis pol so dat di ɔtɔritis dɛn we de in chaj, dɛn go no se na so EDSA. Ɛn di ɔda smɔl wan nɔmɔ na Bana, i de. We wi pikin dɛn kɔmɔt skul, na ya dɛn de ple. Dis pul ya fɔ dɔn gi sɔm faya kech na IBC. Pikin dɛn de na ya, na day. Dɛn nɔ ivin sabi. Dɛn go ebul lɛ dɛn kam diskɔnɛkt wi. Wi nɔ gɛt layt. Instɛd ɔf dɛn indenja wi pikin dɛn layf, we dis, if i fɔdɔm na ya, lɛk we dɛn dɔn go skul, dɛn kam in the absence of dis pol ya kam fɔdɔm. I kil pipul dɛn na ya, ɔ pipul dɛn lɔs dɛn layf bikɔs ɔf wan de pol in ishu we EDSA nɔ ivin kɔntrol. Duya wi de beg di ɔtɔriti dɛn na dis neshɔn, di minista we de in chaj, di big big pipul dɛn, ONS, duya una kam na wi ed, lɛ una tɔk to EDSA, lɛ dɛn kam chenj dis pol ya fɔ wi. Duya, na dat nɔmɔ wi de beg. Ɔrayt, dis na fɔ drɔ di EDSA dɛn atɛnshɔn. Ɛn in fakt, di pipul dɛn na Kanigo, dɛn de aks EDSA fɔ lɛ dɛn gɛt biga transfɔma. So bikɔs di transfɔma we dɛn gɛt, i nɔ de gi dɛn bɛtɛ layt, layt de dim, ɛn in fakt, i nɔ de ivin put dɛn friza ɔ wɔtɛva we na dɛn ikwipmɛnt dɛn ɔn. So wi want fɔ lɛ EDSA go chɛk na Kanigo bikɔs di pipul dɛn se di layt we dɛn de gɛt dim, pahaps di transfɔma i nɔ ebul di kapasiti we dɛn fɔ tek, ɔ i smɔl. So na una na di pipul dɛn we no wetin una fɔ du, so una fɔ chɛk de. Ɔrayt. Tidbit. Yɛs, that's the tidbit. Rɛvran, dis aydia we una bring kam so, i onli limitɛd to prayvet skul dɛn, ɔ una gɛt intɛnshɔn fɔ ɛnkɔrej ɔda skul dɛn? Bikɔs wi de tɔk bɔt quality education as well. Ɛn a lɔt ɔf pipul dɛn dɔn yus fɔ de put dɛn pikin dɛn in prayvet skul, bɔt una onli gɛt dis kɔnfrɛns fɔ una nɔmɔ? Akchwali, di kɔnfrɛns na fɔ prayvet skul dɛn, bɔt wi rili opin am ɔp. If ɔda pɔsin de na pɔblik skul we want fɔ atɛnd di kɔnfrɛns, i kin stil bi pat ɔf di kɔnfrɛns, rili. Bikɔs ivin in di diskɔshɔn, wi dɔn ɔlso mek dat vɛri klia se rili na fɔ prayvet skul dɛn, bikɔs na prayvet skul dɛn de ɔganayz am. Bɔt wi dɔn go ɔda kɔntri dɛn bak, wi dɔn si se, lɛk, ɔda pipul dɛn kin atɛnd frɔm ɔda skul dɛn we intrɛstɛd ɛn we rili want fɔ si dɛnsɛf divɛlɔp ɛn lan wetin de apin na ɔda kɔntri dɛn. Oke, so in other words, lɛk bikɔs una du dis kɔnfrɛns, so tɛm go de naw we at list una go intachenj, una go de muv na sɔm ɔda kɔntri dɛn. So dat a tink wi ebul fɔ gɛt dis kind of global, you know, best practice. Ɔlrɛdi dat dɔn de apin. A dɔn riprizɛnt Sierra Leone na Nigeria, na Ghana, na di sem kayn kɔnfrɛns, rili. Ɛn wi dis tɛm arawnd want fɔ opin am ɔp. Na in mek wi de bring dɛn gɛst dɛn ya so kam, so dat ɔda prayvet skul dɛnsɛf go bil dɛn rileshɔnship ya, so dat dɛnsɛf go ebul fɔ atɛnd dɛn kɔnfrɛns dɛn ya so. Wɛl, a tank Gɔd, mi bin dɔn de riprizɛnt based on di ministri rɛkɔmɛndeshɔn, bɔt lɛk ɔda pipul go naw gɛt aksɛs fɔ atɛnd di kɔnfrɛns. Bɔt i nɔ go onli stɔp de. Wi ɔlso gɛt wetin wi kɔl West Africa Union of Private Schools. So lɛk ɔda prayvet skul onas kɔmin, wi de akchuali de tray fɔ bring West Africa Union of Private Schools into Sierra Leone. Usay prayvet skul onas dɛn na Sierra Leone go ebul fɔ jɔyn dis West Africa Union of Private Schools, we wi go ebul fɔ du lɛk ɛkschenj program dɛn. All right. Thank you very much. In na Reverend, of course, Victor O.M. Davis, na di national chairman fɔ private schools na Sierra Leone. Thank you very much fɔ we yu jɔyn wi. Ɛn na so wi go pul di kɔtin dɔŋ. Wi want fɔ tɛl tɛnk to ɔl di wan dɛn we bay dɛn yon we, dɛn, of course, dɛn bring di insayt we una si into di program. Ɛn want fɔ tɛl tɛnk to wi kameraman, Salifu Bangura, ɛn ɔlso di man at di control panel, Suleiman Samura, ɛn plɛnti tɛnki to Aminata Saisi fɔ we ɛp wi. Wi we du di program. Joey and Dumbuya. All right, di prodyusa fɔ dis program na Lucian Ganda.